üzerine düşer dendiğini biliyor muydun? Hı? Yolda bir düşün bunu. Kılı yünü bırakın da şimdi akşam mangal ne yapıyoruz? Et mi balık mı? Bence balık yiyelim bugün. Balık işi bende, içkiler sizde. Kuleye uç kuleye. Rıfkı kuleye uç. Abi bir saattir sesleniyorum sana. Hemen gelmen lazım. Bir cam güzeli var abi. Ya biliyorsun biz cins kediler ve sokak kedilerin diyalog platformu kurduk. Cemil, pezevenkliğe başladın gene oğlum. Merhaba canım, ben Şerafettin. Sevişelim mi? Emmece gömme. Nerede lan akı? Güzel iş. Ne kumumuzu temizlemek var, ne dolaba bir şeyler alayım var. Ne işin var lan Martay'ında? Çık çatılarda çiftleşsen önce sen geleme. En son karı memesi görevli kaç sene oldu? Çok tatlısın biliyor musun? Rüya mı lan bu? Oh! Çok sinirlendi. Kötü kedi Şerafettin. Seks yok, mangal yok, hayat yok. Daha ne gelecek ulan? 5 Şubat'ta tüm sinemalar. Io, c'è nessuno? Perché, capo? Che cosa farò senza di te, capo? Smettila di piangere, inutile pennuto. Sono io quello rinchiuso in un vasetto e sto piangendo? No! E vuoi sapere una cosa? Questo arredamento non mi piace per niente. Ma che stai dicendo? La mia casa è bellissima! Buongiorno, signor Copperpot e signorina Atenina. Forse dovremmo chiedervi scusa per avervi accusati ingiustamente di aver rubato le bottiglie, quando invece è stato qualcun altro. È stato un orribile, orribilissimo genio. E adesso avremmo bisogno del vostro aiuto per fermarlo. Chi l'avrebbe mai detto, vero? Dobbiamo aiutarli, capo! È l'unico modo che abbiamo per tirarti fuori da qui! Affare fatto! मेरे अजीज हम जंगलों, हमने फैसला किया है कि हम आजाद नगर की बादशाहत एक नए राजा को देकर खुद रिटायर हो जाए। मैडम जी हमें राजा बना दे, हम गाते हैं बहुत अच्छा है। चल भाई शुरू हो जा। I will build a wall. इससे तो बेहतर है कि कोई गधा ही राजा बन जाए। गधा? गधा? तो क्या नाम था उस धोबी का? My name is Mangu Mangu John Mangu, the washing machine. ना ना मैडम जी, ना ना ना, मुझसे नहीं होगा। मैं गधा ही भला, मैं चलता हूँ। मैडम जी, मैडम जी, मैडम जी, मैं तैयार हूँ सल्तनत का बोझ उठाने के लिए, लेकिन वजन 30 किलो से ज्यादा नहीं होना चाहिए। डोंकी राजा, डोंकी राजा, डोंकी राजा, डोंकी राजा। आजाद नगरी, डोंकी राजा, डोंकी राजा, डोंकी राजा। अब बजेगा सबका बाजा। पढ़ने पर गधे को बाप भी बनाना पड़ता है। अरे हमने तो सिर्फ किंग ही बनाया है। मंगू, तुझे राजा बनाना हमारी बहुत बड़ी भूल थी। अब मैं सही राजा बन के दिखाऊंगा। भाई ये कोफ्ते तो बड़े ही मजेदार थे। वाकई गधे का गोश्त तो कोई गधा ही खा सकता है।